pinikar bi Anglong TV9 news kilang aradono phansme kardom pipaju panik pinia berta thandang nelimen mirdan thangjupi tangte non ki bertang ton pen arj panikha pang e singnar ke so hem tu na long karbi Anglong TV9 news sa perang ke hin pen ka humri da lason si ves karbi Anglong chingthong constituency ka parlo lakha ke thom nem singnar rong amekar pang e singnar alang likedam tangar ni pen ke so cholong loksi rong ar lok ke so ka chilang jia hemanta ka videt pen ajo lapenan parta tu war ka vi pen chenglok ke so ka chilang dam ki ponjia phan anta pinang ang anak ke so thedung chetong nang lo langtha karbi Anglong aradatum ilitum mithang karbi khai akisung mathaun e pen karbi rong along sorkar pen thang na akirap mate kaching thora sai kilidam de pin atim ta tok piklang lapuson si hadaga radatum kidam tanga ningkan sitami lapuson si kisung chichak nanglo tangte non team karbi Anglong ke japona bang aki hai dr tuliram ronghang ke pc mathapon po kisung ke phua hut ke kidam tang arni penta ningkreng barla punon lapuson pen loksi ekai chapa jang inang puma pusi hadak ke do arada tumpen ningje pon to tangte hadak ke do umne marada tumpen kaningje du na lam thele arju ikha chingthong pen klimson singnar karbi Anglong TV9 news umri pen ilitum umnem apirthe mate ahawara long kisung katura puthak nangka umri the kapot nasinon nilitum labangsu umnem marat pen kachuning ri la hello nilitum kidam tang ningkan stame kisu kiun e kachilang aphan nilitum hapu hamren anat chiponji seta nilitum aphan langpi nang pangkai cek lasi lahai nilitum tuar kadure pen apot nilitum kisung katura chitong ulo lasinon na bangke la karbi Anglong along kithe kiding tum phan stame kachuning ri la de long ka vedet tan pon nilitum phan pensi kiparpar na pensi hala phan along ka pele je phan nilitum kisu ka chipon tame pe pen ja e son salam se nilitum kipon pon la si kisung an ke hala kithe kiding tum an ta kipu ge development tu bom setame akisung akatora Anglong arat akisung non antame chini pame mela nasi ladak arong lake umnem senara rong pense pachini lo athe kidam tang apor antame ladak kachini akithe katum ka vedet penapot si akithe kiding tum antame nang humri re kipuge development puji seta nilitum non antame labang so kisung pen jokon elang nasi la kithe kiding tum non karbi Anglong kachari bom tum stame nilitum aphan labang su adelong nang petang pipen nilitum kisu kiun ege chipon tame tuar melang antame kijoi kroi nilitum kijok wan kelong ye phan karbi Anglong arat mate karbi Anglong kachari pon bom kithe kiding tum tame chini po besning thelo dalamara binhum kiling arong along ingdeng phok kiling nokhum ningkani sek amai ajai make paman pon patumi ni phai thong kep jangmi po cheklo lakhain kora trok duar bagrim ac angkang dalamara binhum kiling arong along kiling nokhum ningkani sek amai pi ajai make paman pon samson kiling pen kachari pon amai along aluhiaman pen kachitong dun lake chief guest sing kiling lindokpo rongbong ronghang rong arak hamren kungripi invitation guest arbunas kiling rong misek meghalaya chondro kiling kokila arunachal ronsing kiling hongjangri hamren borsing kiling kheroni lapen kiling nokhumatum pinang anbang phubang phiatum pinang anchitong don sar et kiling pensi maike pha lamthe than pon pen song kiling pensi alohi pachini pon lapen ke ada professor cap president samson kiling pensi flag hosting pon lapen professor kebra chitim bidisar bordoloi kiling pen chiki mojai mek teng pon profai cap pen kiling nokhum chingruma mai padupon lapen klimso maratum pen ridnong chingdi tame paklang pon pen ke aluhia tu pen jumesen alam the than pon osonsi kiling nokhum ke paprang pon thekjima pu pen chingwai pon
lapen misen pensi pachun pon long lo Li tan kang urusan sekte sita itung dak ngaku misi ke cingurung pemasi ni panda itung dak keling itung dak alin dok podok pemasi ni panang pasti ni bang lo tapi nunan ke me ke coy pan itung dak mu ke coy vai po ditan cimu Antara orkar biang long tong kacing rumah lah bang samai. orkar biang long dulu mana lah Mirip gitu an karbi kita kiling kudu. me kalau banda dulu kurun asal banda dulu hai lapen ke nukalen banda dulu hai pela kiling pula kacinian ke cie bayar dulu ani lo Kiling kudu an ke. dasi Allah isi alam karbi bisa mana Allah marka alam hinan bangke bongkru arjan hinan bangke cehang arjan bang so marka arjan bang tanik ni tum mala mana bongkru arjan lapen cehang arjan dudi cehang arjan bangke itu mani tum laki lingar kai bakal lingar ding an ke cehang culung ni bangulung si korti agak sisap si cikam aku lebong kru bangke itu talong di siapa di siap teki itu nang kau assalam rasulullah ini kan follow mulak na Aparangsali polling station andar langmang tongpi borateron menhanse parong thom aradatum tong monarwe ke thepena jok hem ke henu tuna pot tong sekot pen em Richard tongpi kerap ke bajar bini aruni phai siarni lakhain kra trok duar program AC constituency angkang daithor aparangsali polling station andar langmang tongpi arong borateron menhanse parong thom aradatum tong monarwe ke thepen ajok hem ke nodun pen em Richard tok bi kerap ke bajar dam labang so kerap tong sekot pen daithor polling station local committee president secretary lapen aparangsali polling station president secretary polling station atuma phan local asian parta education em Richard tok bi tong sekot pen kaping khat ponateng parong thomara da phan kerap ke bajar dam labang soang bong pen langmang tok bia rong maker babu terang hem ke to mon pon rai an pin lo do thaya be pin lo lan chota ke lilangsi babu terang asar pia phan ke hemanu jokta bab thop lang lasi em Richard tok bi kai ke ki sunganong ka cherap ka cheto dun ver bang phu hospital che pon noi puta tangka sitame ke bajir pon lasi ningarong olo puta than pon tarik coroner kep adap rang tomon ke thepen ongdung ahem ladak kan hok dolol sa sobtak em Richard tok bisme alangli arjirong si pini na tum hana kira pi paje na sita sobtak nang tum kana ni ngarong pon hok lo itum kidam tang labang sorni tomon ke thia jok ni tum don chok phone la sonsi na hok dun lo lapen pras tame alangli akang khon bena jok itum han pini tarik jing bak farman pu stame pini ditum hanang pajur pon pot ning rong par pik lo langli recharge sok bi tang stame asila ke dam tangan stame langli kisung kidu ke thek dun long akirap ke thek dun long pen paulang panchuru par pik an par ni tu ko stame noni tu motana rablo ane da pini don kon hem tu man siger ke don ke bag do ja phai ke stame asapo non anan elang hala don pli tu bange stame don trok phan bange non pini bange pajur pon nale men che than pe ma element kamra rong pi Apardio panimate athakar namlang pia hawarlong anti-drugs awareness program ke badapon. So si pini aru check lo ni phai CR ni lakhain crop video pani constituency ko parlo apardio panimate athakar namlang pia hawarlong anti-drugs awareness program ke paman po. Somthak thaksi pini ar namlang PKSA branch committee hian pen bangso anti-drugs awareness program amai patopon. Bangso mailong ar namlang pilo Charlie asong mate KSA President Anil Sonteron pensi mai chephem puponlo. Bangso mailong rong asar group asar tum sitami chitong dusi mai RDP du. Laben ko sonsi ili asom maraphan kimisen nang jima polam the. Rong asar chondro teron na hinpen. Jumisen alam the than pachini pon.
lapenan parta hadak apardio pani sub center along asa klem bang phi kanit lekthi pi sitami bangso mai long ka chitong dun si pinang analam the pachini ponlo lapen pini labang so mai misen mi adpensi pachun ponlo tangte puthot ilitum langpon exina arnam lang pipen thorom terang Karbi Anglong TV9 News nang tum la so program nang pipen nilitum chelarlong lo hala so message nang pinilitum ninching sampik an la son tak tax nilitum mathapon along dambom lo chithan bom lo net lo kang cheka do lo ketheng da do lo la sinilitum la daka phanta time to time lo nilitum bg phan la tani to porchilong le det pena jo kapre ka program ke ding pena jo ka porchilong le det lo la sinilitum pai la pen po tum phan la penilitum owe atuma phan anstame aprang sike nitum dia sike chohang nang po nitum keli dun tong tek thi si mane tum phan ke than nam pen dangke pang bong pe inut ka chirui aning ka chirui do ta hai mini tami hala sopor nitum than nam long le det lo labang nitum ning duk lo la sike bang jia por hot nilitum mat hapon lo kai ki tami make no jang tek the pin pen ka mat hadam je nitum society mission nang je nitum lo charlie amumar mission nang jibu pen lining kan hini pardon don la free coaching tami pon lo pachuning percentage mission pen aku pining anu se percentage kimi tanang long lo lake ilitum society pan sa kimi lo la pen non la son taxi drugs camping awareness nilitum kai kita bipon lo la pen pini labang so along nilitum ning cherot kut pen nilitum cher po nilitum kuting honai alang litum pen ching waisi ilitum lapu sangprong e chok chelo parents tum pen stame kachi bohong na nga dim do pulo ti bohong nang po kachingki na nga dim do hitami chingki nang po mumar tam han stami lamsam ki than na nga dim an stami thanam nang po kang check adim do stami check nang po ketheng na nga dim do stami theng nang kok po bang pharo long pen itum bang hini bang thombak le aning nang chirui dun do pandan itum ning ching sam po kai ke tamathan la ben phutum care stam tami dak borpothar non bokajan non khutkuti police station atum ausi tum sami kai kir nang than nang tum amunit atum lit pik nang lo boi kai kir nang than lo pe ladda ka phanta ka red join siwang lo green signal ga vedet lo ilitum lo lapot si ilitum cherok tok nang po lapen ilitum bor ira ilitum klem nang po lakin ilitum no charle song pen le asitin na partir piponji labang e kalilo lakin ang litum pai lapen po puro na to lapen jer pi ki doan lapen rong sa pen chenglok sarkari gamora pen chenglok intellectual at pen chenglok kado ka ve ilitum cherap chiri pen si ilitum labang so society han ki pesensia platform han ke ilitum deng pon nang po pini penab nang lipen ni lijong si labang so society han ilitum mat hapon pe pute komat ne ang somen ke bang atum komat ne mundi sanang nang ke tek si mesensia han ilitum along non mat ka velang lapot si ilitum bang ke mesena king kam long nilitum han sa kai kita ho or nang pipon tu lahin nili ke kai kita paila pen po phurun taman ke chuningri lo je nilitum asitina step long nilitum choklap ji pun nilitum pun stamin nilitum ki undet akam along an ki nilitum klempon bom lo dam bom lo pinia berda ke lang si intong pon ikok lo dumi thangmi